Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Yang terhormat kepada Ketua Ansor Cakwangi, juga sahabat-sahabat Ansor lainnya yang saya hormati, juga pemirsa net Ansor Pucakwangi yang saya banggakan. Alhamdulillah pada sore ini kita masih diberi kesehatan, kekuatan menjalani aktivitas puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Saya melanjutkan yang kemarin, masalah bab waris. Kemarin sudah diterangkan golongan-golongan ahli waris. Nah, sekarang syarat-syarat menjadi ahli waris atau yang mewarisi. Syarat-syaratnya yaitu ada 4. Fasbabul irsi arba'atun al-awalu horobatun nasyiatun anir rahimi khosotan au amatan. Yang pertama yaitu kerabat atau yang dekat dari rahim atau khususnya dari umumnya. Artinya seseorang yang ada hubungan simawaris atau yang mewarisi. Salah satunya adalah saudara atau yang hubungan dari ibu atau kandungan atau golongan darah, hubungan darah yang pertama. Yang kedua, asani nikahun wa huwa aqdul zawjiyati as-sahih. Hubungan nikah itu wajib, sebab akad nikah yang sah menurut negara. Yang jadi pertanyaan sekarang itu nikah siri itu bagaimana? Nikah siri dapat warisan, tapi ketika ada permasalahan yang dibawa ke jalur hukum, terutama hukum perdata, maka anak yang dilahirkan dari nikah siri itu maka tidak akan mendapatkan kalau dilewatkan jalur hukum negara, sebab tidak ada buku catatan nikah atau akte kelahiran. Itu yang susah, sebab tidak ada di daftar KUA. Kira-kira nikah terus anak waris kan bingung, tidak tercatat di KUA atau di kelurahan, nggak dapat warisan. Anak-anak orang dapat warisan, wah kira-kira ngamuk, panik bacok. Umum saat ini. Asalisu walaun wa huwa usubatu sababuha nikmatul mu'tiki. Wala atau yang umumnya sekarang yaitu anak angkat. Sebab orang tuanya anaknya merantau dan orang tuanya tidak ada yang merawat, maka orang tua tadi mengadopsi anak atau mengangkat anak saudara atau anak tetangga untuk merawat. Nah, ketika anak itu atau orang tua itu meninggal, maka ada sebab-sebab yang menjadikan warisan itu diberikan kepada anak asuh tadi.
Yang pertama wasiat. Nah, tapi anak-anaknya bagaimana hukumnya? Ya. Tergantung orang tua. Kalau kalau dihibahkan, maka bisa diberikan semua. Tapi kalau diwasiatkan, syaratnya harus tidak lebih dari 1/3 warisan. Ketika hibah pun, nah, anak tidak menerima terkadang. Biasanya anak tidak menerima dengan hibah. Dan jadi pertanyaan, kalau dia mau minta warisan, dia tidak pernah di rumah, tidak pernah berbakti kepada orang tuanya, mau minta warisan gimana? Bayangkan, ya anak, namanya bandane si Zahid miliaran, ujung-ujung anaknya nggak pernah bali pengen jaluk duit tok, jaluk warisan tok. Piye ngrasa wong tuane terdolimi. Tapi ya ana anak sing ning kono diopeni terus berbakti, malah ngurusi nganti tuane, nganti matine. Tetep dinehke sing mau, sing ngopeni. Ku anak wala atau nek cara mbiyen hasil anak yang dimerdekakan. Ar-Rabi'u jihadul islami antandima baitul mal. Arah Islam yang di situ di baitul mal. Syarat-syarat mawaris, terus wasyurutu arba'atun al-awalu tahaqqaqa mautul mawarisi haqiqatan au ilhaqahu bil mauti hukman au takdiran. Nah, tadi punya syaratnya benar-benar sudah meninggal. Kira-kira mati etok-etokan kira gitu. Harus matine benar-benar mati, diakui oleh negara pemerintah, terus masyarakat juga mengakui. Mati yang umumnya orang mati etok-etokan rono. Ujug-ujug mati terus engko urip meneh. Wis anake rebutan warisan ujug-ujug urip meneh. Kira-kira warisane wis ra sida warisan meneh. Nah, itu berarti batal hukum waris sebab hidup lagi orang tuanya. Wasani tahaqqaqa hayatul warisi ba'da mautil mawaris au ilhaqahu bil ahya'i hukman au takdiran. Sing nomor loro jelas-jelas urip ahli warise. Sing pertama sing mawaris bener-bener mati, sing nomor lorone ahli warise bener-bener hidup. Nah, hidup iki cara umume. Lah umume ki piye urip? Siji ya kudu keadaane sehat, wis balik. Nah, cilik apa gak entuk, cuman gak ana sing nasarupake. Nek gak ana sing nasarupake umpamane ana anak si cilik utawa akale IQ-ne kurang kebet. Ini bahasa lokale ora normal. Dikai duit umpamane untuk warisan 200 juta, kira-kira ora kebek akale to. Toke mercon kabeh bodoh ora bar. Warisan duit mercon kabeh. Sak truk bungah ngisuk ora mikir sesuke. Nah, sebab akale ora kebek. Utawa anak cilik sing urung balik dikai duit entuk warisan 200 juta umpamane. Kira-kira wah seneng-seneng didumke kanca-kancane entek. Kan bukan tempatnya. Sebab kan syaratnya memang anak, cuma kan belum balik. Akhirnya belum sempurna. Anak cah gede umur 20 tahun tapi akalnya ora kebek kan. Piye? Ya wis
ditinggal gesek, berikan kepada yang saudaranya atau tukang asuh. Nah, tukang asuh ning kono mau bandane bener-bener nggo belanjake sing sak mestine. Ora sing salah gunake. Wasalisu ma'rifatu idla'ihi lil mayyiti bi qarabatin aw nihahin aw wala'in. Sing nomor 3 bener-bener waras. Terus waras sing ning kono kuwi sing ahli waris bener-bener waras, terus ning kono ana hubungan kekeluargaan sebab nikah atau anak asuh. Syaratnya harus ada hubungan nikah. Mamane terus ana Zaid oleh bojo, Zaid mati, tapi bondone dikelola karo sedulure Zaid atau keluarganya dari pihak wanita. Padahal punya anak, dikelola sama saudaranya. Wah, itu jadi masalah. Biasanya terjadi di kalangan masyarakat seperti itu. Rumangsa kangne utawa rumangsa adine, nah, iku campur, iku gak oleh. Oleh mengelola asal ning kono bojone utawa anak-anake ana bermasalah dengan akal atau tingkah laku sing ning kono iso ndadekake bondo kuwi entek. Ora wasa-wajare wong umum. Omone saiki umume wong wedok umum keken shopping. Wah. Shopping bento warisan shopping entek bandane malah ra mikir masa depane anake. Anake jak shopping sisang ora paham dijak shopping. Bar entuk warisan bojone mati malah entek. Nah, oleh dikelola oleh saudaranya. Sebab akali mau kurang sempurna. Warabiu al ilmu bil jihati al muqtadiyati lil irsi tafsilan kal abu watu wal banu watu bid wa bid darajati allati ijtama'a al mayyitu. Wal warisu fiha. Yang nomor 4 mengetahui ahli waris dengan perinci, artinya dari pihak bapak atau sifat anak harus diketahui jalur-jalurnya. Nah, iki pakne anake sapa, pakne sapa. Nek saiki kan wis pahami, tapi ketika ning kono kuwi udah dewasa, jalur-jalur belum tentu diketahui. Iki jalure piye? Nah, syarat kuwi kudu penting. Nek ning kono pedhot krana anak, artinya wong ning kono ora ngerti jalure iku anake sapa janjane. Iku mongko iso ndadekake batale pewaris. Wa mawani'u arba'at wa mawani'u arba'atun. Sing salanjute yaiku kecegahe ahli waris. Dicegah. Lah kok iso ana syarate. Ana 4, 1 budak atau anak angkat. Iku iso kecegah. Nek ning kono ana anak iso ana ponakan, iso ana anak liyane. Iku kecegah. Wal qatlu lan mateni, tuane dipateni mergo warisan dipateni. Warisane wong tuwa miliaran umpamane dipateni. Ben entuk ndang-ndang entuk. Dadi wingi ana pertanyaan apa? Hukume menunggu warisan, ngarep-ngarep warisan. Nggih ana pertanyaan. Menunggu atau ngarep-ngarep warisan iku oleh, tapi aja nunggu, aja ngarep-ngarep warisan.
Nek ning kono kok ngarep-ngarep warisan padha karo ngarep-ngarep wong tuane mati. Wah, warisan, kan syaratnya warisan kan mati. Oh, nek nunggu warisan berarti ngarep-ngarep warisan, berarti ngarep-ngarep wong tuane mati. Lah dungane wong tuane panjang umur, wis angel. Anake dhisik wis tuwek. Lan ojo ngarep-ngarep warisan. Umpamane tanahe hektaran. Nah, wis jelas iku anak bakal entuk warisan. Tapi ora arti kabeh jenenge takdir ketika wong tuane lara maka bondo-bondo iso wae didol. Nguber tombo. Nah, saiki ono BPJS, aja alasan BPJS. BPJS itu bukan jaminan. Bukan jaminan kesehatan. Itu kan mertombo. Nah, ketika didol kabeh terus piye? Bandane entek, engko ora ngarep-ngarep warisane entek. Kecewa akhirnya pada orang tua, tiwas tunggu nih jebule warisannya ora uman. Waqtilafud dini, beda agama. Beda agama. Kafir sama Islam, anaknya kafir, bapak Islam, bapaknya mati maka anak tidak dapat warisan. Atau bapaknya kafir, anaknya Islam. Ketika orang tuanya meninggal, maka anak tidak dapat warisan. Nah, jadi syaratnya harus sama. Wadurulan ubeng-ubengan al-hukma ing hukma. Wadurulan ubeng-ubengan al-hukma ing hukumi. Wa qasmul la yarisu wa la yurasu. Bagiane waris salah sijine yaiku ora iso maris ora iso diwaris. Wa qismu la yurasu wala yurasu. Wala la yarisu wala yurasu. Ora iso maris ya ora iso diwaris. Apa kuwi? Budak. Budak iki ora iso diwaris ya ora iso maris. Wa qismu yurasu wala yarisu. Iso diwaris tapi ra iso diwaris. Apa? Barang sak cuwil. Wong tuane duwe centong utawa piring siji tok, kira-kira anake 3. Siji nek dipecah kuwi ana manfaate. Adidum sapa? Nah ra iso. Iso diwaris tapi ora iso maris. Wong piring siji kan piye jajal? Ton duwe barang meja siji. Anake 3. Iso diwaris tapi gak iso diwaris. Bagine piye jajal? Dijupuk papane, coploki. Terus wakismu yarisu wala yurasu. Iso maris tapi ora iso diwaris. Wahum al-anbiya wa alaihim sholatu wassalam, yaiku nabi maris ora iso diwaris. Apa? Ya ilmune. Para nabi niku iso maris tapi ora iso diwaris. Ora iso diwaris. Iso marisi tapi ora iso diwaris. Lho kok iso? Anak-anak kan ora iso marisi, wah kanggo umum, sifatnya bukan pribadi. Lah nek barang waris itu sifatnya pribadi bukan umum. Makanya ning kono dawuh Kanjeng Nabi, nahnu ma'asyiral anbiya'i la nurasu ma taraknahu shadaqatan. Ya sing dadi waris ya iku barang sedekah. Iku syarat-syarat waris atau kecegai waris. Jadi gak iso ning kono kuwi seorang ahli waris iso maris nek ning kono iso ana hubungan mau budak utawa meteni utawa memfitnah
Fitnah ben wong tuane mati nih piye carane ngelek-ngelek liyane. Sing berumum kan saiki kan ngelek-ngelek sedulure. Iku sing ora pas. Jadi maris marang perkara sing difitnah. Terus salajenge ning kono kuwi anak zina. Anak zina iki ora iso maris. Anak zina iku iso maris marang wong sing ibune tok. Bapake gak iso. Umpamane bapake mati. Bapake mati iku wong tuane wedok bekas zina. Maka ketika meninggal, maka anak tidak mewarisi dari si bapak. Sebab apa? Bukan darahnya. Terus anak li'an. Anak li'annya apa? Anak yang orang tuanya difitnah atau memang berhubungan sing ning kono kuwi diakoni. Nah, rumangsa bojone iku ora nrimo terus ning kono nuduh istri bojone zina. Nanti bersumpah berapa? 4 kali nih dalam kitab itu 4 kali. Nah, 4 kali fitnah artinya ning kono bersumpah atas nama Allah, sing ning kono 4 kali tuduhan iku, maka ketika istrinya mengakui, maka anaknya disebut anak li'an. Ada tuduhan. Nah, itu anak tidak, ketika orang tuanya atau suami meninggal, maka anak tidak mendapatkan warisan. Terus anak ambil zina, udah tadi. Anak hasil zina tidak bisa mewarisi. Warisannya untuk siapa? Cuman songkok ibune. Anak li'an, anak hasil zina, itu warisannya songkok ibune, bukan dari seorang ayah. Nah, kayaknya iki sithik wae. Gak iso akeh-akeh. Besok campur lagi. Mungkin ada pertanyaan. Ini ada dari salah satu netizen. Tanya Min, apakah wajib hukumnya mewariskan harta kepada anak atau harta yang ditinggalkan lebih afdol jika dijadikan amal jariah? Jika diberikan kepada orang lain, syaratnya tidak boleh melebihi 3%. Sepertiga. Berarti harta tinggalan. Umpamanya masih hidup. Ketika berwasiat, nanti ini diberikan kepada orang lain. Artinya diwakafkan. Nah, padahal di situ sudah jelas ada anak atau ahli waris yang dawil furud. Nah, asobah bebas, itu dawil furud masalahnya. Nah, makanya tidak boleh lebih dari sepertiga. Harus dimusyawarahkan dulu kepada ahli waris. Boleh tidak? Kalau diperbolehkan, maka sah-sah saja. Tapi kalau tidak diperbolehkan, maka tidak sah. Sebab syaratnya itu harus musyawarah. Dalam segi organisasi atau keluarga pun harus musyawarah. Ahli waris ketika Arab mau membagikan warisannya, itu harus dimusyawarahkan dulu, biar tidak ada kecemburuan sosial. Sebab musyawarah itu penting. Jadi orang musyawarah ya payah. Ana wong wedok atau kekeluargaan sing tanpa pernah musyawarah karo bojone. Bojone duwe sepeda, bojo lanang duwe sepeda, bojo wedok duwene kalung. Saben dina bojone anane mung nyawang, ndelok
Aku nek lunga-lunga kok ora pernah dijak bojoku. Sebab sepedane gak ono boncengane, mikir. Si bojo lanang rumangsa duwe sepeda, nyawang bojone duwe kalung gak ono gandulane. Wis inisiatif pengen sepedane dol, tuwake bandule kalung. Sing wedok mikir, kalunge tak dol nggo tuku gocekan utawa boncengan. Ning pasar padha ning pasare, kono ning pasar emas, wedoke lanange ning toko sepeda didol. Lanange banjur ning sepeda mlayu ning toko emas, wedoke bar saka toko emas mlayu ning toko sepeda. Mulih ning kono kepapasan tar ngomah, sepedane endi? Lah kalungmu endi? Bojone nggawa bandul. Si lanange nggawa lanang nggawa bandul, wedoke nggawa gocekan. Ayo wis, iku tanpa musyawarah. Dadi ini kan salah pahaman. Makanya dalam hukum waris pun harus dimusyawarahkan dengan baik-baik. Ada satu lagi. Selama ini perbedaan pembagian waris dilandaskan pada gender, di mana laki-laki mendapatkan bagian yang lebih banyak dibandingkan dengan perempuan. Tapi yang ditanyakan oleh netizen adalah bagaimana jika si perempuan keadaannya lebih buruk ekonominya dibandingkan dengan si laki-laki? Apakah hukum itu bisa dirubah? Bisa, asal dengan syarat. Kalau menurut madhab Syafi'i, ketika waris maka hukumnya tetap waris, tidak boleh berubah, tidak ada ridho. Tapi menurut Maliki boleh. Itu boleh menggunakan ridho, artinya ikhlas-ikhlasan ya sudah, kamu kita bagi rata sebab kehidupan kamu pas-pasan, saya cukupan, kita bagi rata, boleh. Tapi itu boleh dilakukan seumpamanya dibagi sebelum meninggal, jadinya hibah bukan waris. Waris itu hukum Allah. Jadi boleh dibagi rata asal sama-sama ikhlas, sama-sama ridho. Yes, cukup kayane wis sithik wae iki ngugurke syarat ngaji ing bulan Ramadan. Penting syarat ngugurke kewajiban seorang muslim yang menuntut ilmu sithik bae. Ane syarat iku wong ngaji iku penting duwe ana ngugurke kewajiban senajan kuwi sedilut. Cukup sekian dari saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.